A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litungdiru qauman ma undiru aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahya ilal adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa agsaynahum fahum la yubsirun. Inna wa ja'alna wasawa'un alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Innama tundiru manittama'ati qara wa khsyar rahmanna bil ghaib fabashshirhu bimagfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahun masalan ashabal qaryati idza mursalun id arsalna ilahi musnaini fakadzabuhuma fa'azazna bisalisi taqalu inna alaikum mursalun. Qalu ma antum illa basarum misluna wa ma anzala rahmanu min syai'in in antum illa takdifun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma alaina illal balagul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu wal lanarjumanakum wala yamassannakum minna adabun alim. Sadaqallahul adzim.